Нурсултан Назарбаев, болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Бүгін Астанада осындай атаумен жаңа кітап таныстырылды. Еңбекке танымал қоғам қайраткерлері, түрлі ғылыми сараптамалық қауымдастық өкілдерінің мақалалары, сұхбаттары, пікірлері келген. Президент мақаласындағы 6 маңызды бағытпен көрсетілген міндеттер сарапталады. Бұл кітап әсіресе жан-жақты ақпарат жинайтын студенттер қауымының сұранысына ие болады дейді Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының мамандары. Жинақ бүгіннен бастап институттың сайтында жарияланады. Алғашқы кезде көптеген пікірлер ол мақаланың керектігі, ол мақаланың бүгінгі күнге сай екені, және де біздің қоғамның мәселелеріне жауап беріп жатқан кітап деп бағалаған болатын. Қазір енді оны тереңірек түсінуіміз керек.